Roncar puede ser apnea del sueño. ¿Crees que roncar solo es molesto? Puede ser la señal de un trastorno grave, la apnea del sueño. En esta condición, las vías respiratorias se bloquean durante la noche y tu respiración se detiene por segundos, incluso cientos de veces en una sola noche. El problema es que no lo notas, despiertas cansado, con dolor de cabeza y sin energía. La apnea del sueño es un enemigo silencioso que puede quitarte años de vida. Si quieres saber más, mira el video completo en YouTube. Meditips Salud.